Horas bangsa Batak, adong ungkapan Nina Pistar nama dok. Ada 3 hal yang sangat luar biasa molo diulahoko di ngolum sebagai halak Batak kok. Naparjolo mangido tolong. Jarang do halak Batak madok tolong majubah leku komandan asarapta ulah hodon asa boy dinggan ulau tanon HP molo ta pangido tolong jo dang napatutur dirim alai elik na ulina dinggad di asa dongat tape las rohana yas rohana lamang rupi yakin mahamu molo kata tolongon di ulak kamu di bagasan ngolumu sudedo marture dohot dinggan napa dua hon madok maaf dang nagebe si sogo manang gebe jol mana salah hodisi maaf jomang daktar benau lamang ulahoni maaf jomang dang adong dopetikikku laho paturehoni maaf jomang dang bui dope hame lamang rupi ulau ni molo kaluar do sian pamangata madok songono dang nagabe leas rohani dongat tuhamu alai keberanian madok maaf adalah sebuah langkah yang tidak membuat orang lain merasa dijanjikan manang gabe si palesem alai kata maaf di son mabahen adong ciri khas di ngolum madok keberanian dohot kejujuran ulahomma jala dinggamma tapasahat molo sobui taulahon manang tau rupiah kadongata napatuluhon madok hata moleate memang halak Batak atar mauldo pangabesna manang pamanganna madok hata moleate memang bimeng matugasnya di terbaharu atau kodohorot tamaleate tu sih biasa do ne ulan nih sodok na luar biasa na ben nih omma sadaha hurangan dihita molo contoh na majo ibaid doangan konten na ben las dirohata gabe ben parwinoto dihita mas sabakol do pamangat tamadok malate malebah ngadinggan panuturium mune jala ngatababe kaparwinoto dihame alani akadongan asalam dinggan pengulot tadi halak Batak taulah mana tolong minta tolong ucapkan kata maaf dan ucapkan terima kasih agar lebih luar biasa kehidupan kita ke depannya. Tetap semangat bangsa Batak, Horas.